So hey guys, good morning. Welcome to my new vlogs. So tontum, non abang hedi apor abang ke 8:56 lo. Pini hedi tontum, jo. Dongka aroi ok prut ho. Lasi ok ri doni. So tontum, jo. Nang lalo hedi abang ke. Ya. Aroi along abang hedi, non abang ke son yo. Aya. Aya. Sudung boko. Oh, abit tung yo insu to ke. Au kipru abang hedi. Yo. Hapu athak si kipru. Non abang netum dam abang hedi yo. Aber nangthu. Aber nangthu si di. Okay, ong tho. Si non abang hedi. Aber si dam bom yo. Arleng abang hedi, hala athak bangphli bangpho bak do. Aber abang ko-an kedo chin. Hatum abang than nangthan he. Banghini apo aber si dampo. Lasi non abang aber si nangdun. Lang ta the. Amo atodap an ke hedi san hoi. Hapu athak atum abang nangthophlot lo bon. Tontum. Aber abang arleng ave thute jo nangpachobai dolo. Athak atum. Nete pharai thek mati di. Yo, banghini ta pharai thek mati di. Lasi nangpachobai dolo. Ma athak si chitun nangkok yo. Lak alo. Sodak nangkhet la tan thai di. Nontum. Lang nangthit dolo. Athak atum nangtho vanglo bon. Ini si ahiru lahai kethenglo. Soda pen abang ke lang san pik tho. Non abang ke thethu pik yo. Si non abang ke hem nangmo pulo. Yo, a group do. Palak dun nak lo. Alai, yo. John Long. Akhil ya to. Sepat duk kan lo yo. Arni leke so la plasar li di. Ekeng se he. Ar de pai ai dalo. To dap he. To dap he. Ni ekpen bo. To dap abang ke di. Yo, lapen hala. Akleng abang he. Latum abang he, pua throk bak do. Pua throk bak di. To dap lang san man di ingke to dap si ahiru ta pru mati. Non abang lang thuthu phlot ma jo. Kakak dalo. So tontum, hem an nanglelo yo. Mehdi, pini video abang pansing tong yo ko po. Ne, chetong thanang.